Papesh. Avant la galoune, en intron vran, var egoise en gludet a zal hene bege fromage gwen. Lorn an ouarn var elo sir puche da gomze ute evelen. Deiz va di intron vran eus a c'hoajo, na c'hoi a zo kwandirio na kae rotiliajo. Mar douen, ma oez ur kana, evel ma oez ur hene mgninka, c'hoi zo sur roan eus la bousse d'ar vroma. Bran a c'hoajo lor hene a sol da tau, hag eve diskoz e moez i vrao a zikor braz ebe. Kouezit ar fromaj gwen a paket gant lan en taol kren. In tron lan eme dom lan, ne oer ket a er anker atao pa ya an enor a gar melodi, er gant el vaad emez roed er c'hoi, an eke pa e dreg er mar vaad gant ar sart fromaj leun a oez vaad. A vran a doaz, mes divezadik ne vise mui tapet gant an trub ar lanik.